Hello, khulumkha jotono. Tabuk ang tongo oro Teliamura o. Ani dol song, mwnai song, borok ani, chini je upcoming Tiprasa Toke ni action team ni borok rok, jotono professional, belai kaham borok rok. Bini channel Ang Se Tiprasa norok jotono subscribe khlai di. Tiprasa hwnkhe norok Tiprasa, Ang Se Tiprasa channel no subscribe khlaina nangnai. Chwng jotono Tiprasa, chwng jotono thansa, mokol chikon bukung bara. Hai phano chwng le o jotono Tiprasa. Subscribe khai di. Mo Bluetooth. Bina. Salomi. Bini son Chinta. O Apha, Apha. O Apha. Bahai sinai, bahai khinungnai, khale kobor tongma no. Buphuru sano, khani korono, imang bangwi ringdino. Khapang khana rwui naidi, hamjakmano mananai, hamjakmano mananai. O rangchak, hamjakma de hin bono. O jadu, hamjakma hin bono. Lama hamya da? Ha? Lama hamya da? Lama oi kisi da. Khe chwng tabuk chini shooting spot o sogwi twtwi oro kaisa hathai kotor tongo, belai kuchukma hwnkhe gari CNG tumani kasai maliya hinwi bo har maniwi thana soya wngwi tongkha, hwnkhe aboni bagwi chwng oro kisa ma bathangnai dol ma naisingnai. Oi. Thik tongo. Boptwi location o phaikhe gari twi gari se kai maliya jat rok abo. Hapung. Gari kana kirijagwi tongkha mono. Tam boptwi gari twi phaikhe norok hasong gari se hasong kana kirijagwi. Gari themne saka 60,000 tumani. Hingke 7000 o tongkhe bo chaithang mo, chaithang ya kabor khaimeng wngta bo. Omo bwskani kaka kayang 3000 bo man hinwi bo kan soyang tongo. Khe nong wansukmani belai bul wngkha ta. Bul tongkha, opra tongkha, online wngkha. Taba satong ma hinle na. Ha? Satong ma hinle na hatai aswk hapung kuchukma. Gari khai cha kwpalo mwsangwi ma chole. Gari se kaimaya hingke sengkhe bai khe kaimano sa. Ha? Machine se kaimano hingke. Yang sobse dol ni head barja rwjak. Tei yang obo tongo second barja. Borok ni bisingtwi no sengkrak rok aswk jora ragwi tongbaio. Norok naidi bongni training center se bahai. Mura hathai kuchugo. Prai imo last bar da. Koi feet rok chukno? Kisa simlang sadi media no sai khna rwgwi koi feet rok chukno training center. Tongna ko. Chukmani khe ta hasa moto prai 300 foot chugomo. 300 foot norok bahai khe yaphang ni simi bahai khe norok training o bahai khe chengkha. Hasang kuchuk kamang. Lengkha. Lama teibo tongo. Athai da. Tei lama thangmani ko lama. Lengkha. Nadi om hai rok. Tao sore kho jero ko. Rangchak hira. Bujang belai nang no. Action. Action. Ei, no, sidi ba. Prai 7 kilometer swk himwi tongo, haiphano shooting location sogwi yakho. Gari belai hacham kuchuk hwnwi kana soiliya. Hinkhe chwng himwino ma sogwi sinai chini shooting khaima jagao. Ayango chwngno naisingwi tongkha director rok, Da Sorot Chong, James Wangcheng, tei Biba Jamatia song tongo, teibo producer rok tongo. Hinkhe himmani jotono lenglaijak, aswk satungo dibo khiring khiring. Tabuk himmang 1:30 bajikha, 12ta ni simi. Ani logi tongo yang. Lengkha tini kaham no. Mo hai. First time. Jibono waisa phano. Haikhe hibi himya kho, hacham kuchuk bo kai ma himya kho. Hacham kuchuk se prai koi feet rok na aswk theng theng. Kasamang lengo khaisingna nangya. 400 foot dokan. 400 foot thwngwi tongmani kok da. Moda munisuni lamang si. Aswk hijing himo. Himrwrwk. Hapung kuchung malai rwrwk. Ma ya kutuk sakani. Nali saka. 8 kilometer himani yagulo. Mwkhang jotoni no atai chai thangbai kha. Jotono kolom twi phaijak, oro dokan kaisa malai kha. Oro kheno Beauty Plus rok tei malgar ya. Oro direct Beauty Plus si. Turi ang twi sili khana phai bidi. Tam nang na bidi. Siyuk phaibo kotorma na harik. O ma. Bai koto. Ha? O ma siyuk kotorma nukliya. Phepusule. Khitung simi se kari man siyuk biyan thaka. Shooting location sokpaikha. Sarbantran simi himani 3ta baji nakha. Tabuk se sokpai tete. Shooting location sokpaikha. Lengkha prai 2.5 ghonta himani yagulo se sokpaisibo. Twi tukujaknai thaio sokpaimani nokbar belai kwchang sibwi tongo o jagao. Wah, kya scene hai. Phat phat tukubai de. Mai sana naising to khaya. Twi tukuna phailaimani twi sao pathor mang. Tukulai, e dadi tukulai di. Phobinian, phobinian. Nini kokrok aswk khe khwnatok, thaisa thaisa khe khwnanani muchungo. Nini mwnwima aswk khe naithok, naisingmano tongnani muchungo. Rang 500 xerox khainai jak khe. Amit, rang 500 xerox khainai bongno bagwi rwgwna jon kaisa. Teksa khorang kotor. Norok haino rwchabwi tongo, omo hai duniani borok nugwi tongo. Omo live video se, net manwi tongo. Ha? Tongtwi chatwi bwkha mithigo sabo mungkholang. Himtwi thangtwi yakung thutaio jadu de muitu khaila. Jadu nwng muitu takhudi. Sapang, sapangno silai naidi. Sakno methebwi tongdi. Ai, Jayanta phai tongkha. Tao dialogue bai salai si tei no. Hapung mwchangwi toling phakhorang, juguli jora, ani o sapango hapung mwchangwi. Cheche makhorang, bwswk khwnato, sikla khapang. Tam chagwi tong. O jorao. Phone chagwi tongo. Hamjakmani borok ganao tongkhe. Haya kheba. Hapung hatai kaphuru. Lengwi totra khwtwi ramsai tongphuru. Hamjakma, hamjakmani borok. Tilokni twi kwchang kharwi rwphuru. Khapang se bwswk tongthok. Mora ni yang kok sairi sai tongmani khna, khnaya da nwng aborok ulo pan nai ma bole. Dialogue pai thangkha? Pailiya pok thangkha ta. Manogwi se sao, o hatai rok nugwi. Nini ano muitu. Oi, Suang, yang phai. Oi, Alex! Datla. Black. Camera. Black, yang, black. Yang khade. Interview kaisa de. Ridi, thabai ridi. Sai dong de. A kotor, athuksani kok khnaya wngwi, jalo kwchai nangwi tini no busu jora phano kubui nwng sai de man. Abo to chwng miya thangwi nugwi kha. Abo to chwng miya thangwi nugwi kha o dubi tola o. Pathor gana o borok jal belai tongphuru, aphuru a kotor phai rwkha. Holong gana bo. Holong gana o khai. Borok aphuru borok bo tongo, a jal bunai rok bo. Borok bo uanajak kha, aswk khe a kotorma a o se aswk thutai thwina kwlai hwnkhe ba. Abo uanama singcha kok belai no. Abo chwng chini Tripura hasteni borok jotono sai naisai bai tong. Aboni thwimani yagulo tamo bono chwng bebosta khaiman. Abo nailai na athukni bagwi. Athuk thwikha hai da? A kotor thwiyo, athuk thwiliya. O, athuk bai thwiyawi, a kotor thwiyo. Ulang, ulang na. Thwisinai ni bole, athuk nini bukung hai, hai kolok kolok. Seng hai singkhe ba, takha khe ba thwisinai bole. Abo bini bagwi tamo bebosta. Bujiya kho da? Bujiya kho. Ha? De bujibo serka. A kotor twi yogwi tongphuru ta do. Khe athuksa sapaikha, nwng ayang ta thangdi hinwi, ayang jal chajak tongo hinwi ta. Hwnkhe bo athukno chikon hinwi thang nangliya, khitung bai thapra rwui. Athuksa thwikri, ani ganani koni hinwi, ba, mohai kok ta sadi hinwi bo khitung bai bui thangkha ta kok khnai, hwnkhe bo jalo kwchai tongwi romwi chajak kha hwnmani kok ta, hwnkhe a busu jora tei kubui hinwi swngwi mano. Abole aswk kubui le wng manglak. Abo borok bini charwna bagwi se sakanai kintu a kotor ni hwnkhe chwng gusti kwlai ya kisa. Gusti rokno swngya chwng, gusti kwrwi se swngna. Abo khe athuk chini gusti. Mo khe athuk gusti. Athuk bwsajwk, khangrai ni bwsajwk. Chwng saka athuk. Bono sasuri bono tei support khainai. Bwswk khaiman sadi. Kok soino. Naidi, borok chikon phano, borok kuchuk kotor rokno phano ta. Ma khaya diba, chaya hwnkhe ba ta khaidi, ta thangdi, chwngno sijak. Ayango thangkha khe bo kwchana, haini bagwino ta thangdi hwnmani. A kotor se sak sak belai torjago, belai siplai, siplai ni bagwi thwi abono hwno belai ta siplai di. Belai siplai wngkha khe ma jaga thwi tongmani na. Tei kebono phano chikon hwnwi mokol pengya tangdi. Sab saiman o chikon no bachai toni. Eko tini o athukni kok khna khe a kotor thwigwlak khamung ta. Ani ya, bini. O mobile ani chwla mobile hai. Bini si. Realme tamo bo? 2 lakh 25 hajar o manda. Nwng 20 hajar khlai. Obole hao khnaya. No hao khnaya, khunju khnaya kokrok. Kai bwsa ta. O, kubui no, kubui no sori mani hakhe de, bo kala se sori. Tamo. Nini phone bai da? Ani phone bai se. Khulumkha jotono, norok nai tongbaio ang se Tiprasa channel. Norok boni channel no subscribe khaibaidi. Hwnkhe boni joto videos rogo likes rwbaidi. Kaham video khaio. Hwnkhe norok choya khe nai tongdi boni vlog no. Tei tang hwnkhe chini movie, Tiprasa movie choloi tongo. Release wngnai daktwi no. Hwnkhe norok updates manai. Boni vlogs rogo updates rok manai. Tei behind the scene rok nugwi manai. Hwnkhe norok choyawi nai tongdi boni vlogs rokno.